Karbi Anglong 24x7 kelang do-an arat aphan ya, kadokave aphan neli pini birta kevan ke lahelo. Athe kepatove apor Duarbagori 26 constituency angkang along inut Rover Ronghang aphan pangthek thekthe atum tove ajo apor alangphan apran armutdetlo. Labangso aputhak ahok akangsai long nangji pusi pini KSA atum lapen kadokave hamphang asong atum chelangpet pen labangso kachesong asai denglo. Lasi non kachesong bom lake Bokakhat Police Station along si dolo, lake kadokave Bokakhat Police Station lo. Lasi labangso adim along non kachesong asai deng pon bomlo. Lasi labangso akangsai lake ahok akangsai long nangji pusi non kadokave alangtum KSA atum pen alangtum pen pachini ponlo. Lasi labangso aputhak non kachesong asai non deng pon bomlo. Lasi Karbi Anglong arat nangtum kelang do-an arat sitame nangtum aphan ke nelitum Karbi Anglong 24x7 ahin pen kepachini pen ke lahelo. Pini ladak lake Golaghat district along si non dak dolo. Patove apor baji 8 ra minute 30 lom apor je Rover Ronghang aphan kopi koson pen lone komat ne kepangthek thekthe atum alangtum aphan apran armutdetlo. Labangso aputhak ahok akangsai long nangji pusi pini kachesong asai deng ponlo. Assam Police back to!